Se laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh mbuo mienh muoz-doic ih hnoi taux naaiv se longc hnyouv nyei ceng Tin-Hungh. Se mbuo oix muangx taux Tin-Hungh nyei leiz, mv baac mbuo longc dien ziangh hoc mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. O yie mbuo cien nor lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh ih hnoi dengh jiu-baang doic yietc zungv daaih oix muangx meih Ziouv nyei waac, muangx meih Ziouv nyei doz, meih Ziouv nyei kuv fienx. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh jauv longc nyei mbienc gorngv cuotv meih Ziouv Tin-Hungh kuv waac yungz duqv zuqc jiu-baang doic, tengx duqv zuqc jiu-baang doic. Laengz zingh tov Ziouv Yesu ih hnoi caux yie mbuo dongh yiem weic meih Ziouv nyei gong. Dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux, aamen. Liuz nor, gorngv Tin-Hungh waac mv baac yie gorngv deix ndau gauh ciang. Ninh gorngv heuc mbuo se gorngv 15 hnyangx ga'ndiev dongh ndau, mba'hnoi da'naaiv mingh ninh dauh gauh ciang oc. Se gorngv 15 hnyangx ga'ndiev maengx ninh faaux maengx mv benx haaix nyungc, se gorngv mbuo haaix dauh qiemx zuqc baqv ndie ni nor, tov mbuo mbuox nor. Mbuox yie yaac duqv, mbuox ninh yaac duqv. Se gorngv mbuo heuc caux ninh gorngv nor, yie bun telephone mbuo yaac duqv nyei, yie maaih nyei. Liuz, ninh nor hiuv duqv dingc gorngv maaih ziex dauh qiemx baqv, baqv naaiv yaac yiem naaiv cuotv nor, ninh gorngv. Liuz mv gaengh hiuv nor se mv gaengh haih hnangv nor gorngv, se laengz zingh nyei maaih nyungc mienh maaih jiu-tong doic, deix ndie naaiv qiemx zuqc jiex jienv nyei. Se hnangv nor laengz zingh mbuo ih hnoi gorngv taux nyei Tin-Hungh nyei waac. Se mbuo buatc baamh gen mienh naaiv yiem lamz nyei jauv ganh nyungc. Mbuo sienx Yesu mienh yiem lamz nyei jauv ganh nyungc. Mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh mienh yiem lamz nyei jauv ganh nyungc se hnangv haaix nor ganh nyungc. Mv zeiz ninh mbuo waaic fai ninh mbuo gauh longx, se maiv zeiz hnangv naaic. Yietc zungv se benx longx nyei mienh. Mv baac maaih yietc nyungc se lengc diqv dien. Liuz mbuo maiv gaengh zipv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo ganh ni, yie ganh ni fai mbuo haaix dauh se zeiz. Maaih ziangh hoc mbuo buatc haaix dauh caux mbuo horpc fiem maiv horpc eix wuov dauh nor, mbuo haih maaih jiu-tong doic longx nyei, haih juangc dieh nyanc hnaangx ni, juangc jienv gorngv waac nziaauc duqv nyei. Yaac maaih haaix nyungc haih mbuox doic longx nyei, mv baac se gorngv haaix zanc yietv maaih deix haaix nyungc la'nyauv ni, maaih deix haaix nyungc mv horpc ni, mbuo ziouc maiv lorz doic aqv, yaac guangc doic, yaac fungx namx doic. Liuz, hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, Ziouv Yesu cingx daaih genv mbuo cuotv daaih benx jiu-baang aqv. Mv gunv meih caux yie naaic mv nangc horpc, yie caux meih yaac mv nangc horpc. Meih mangc buatc yie maaih norm dorngx meih mv oix, yie mangc buatc meih yaac maaih norm dorngx yie yaac mv oix fih hnangv nyei. Mv baac mbuo weic Ziouv Yesu mbuo haih yiem duqv njiec, juangc duqv njiec. Mbuo maiv biaux, mienh muoz-doic, hnangv nor maaih deix mienh maiv bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu nyei waac, mbuo haiz maiv horpc deix mbuo biaux mi'aqv. Wuov dauh haiz horpc mv horpc deix wuov dauh dauh biaux mi'aqv. Wuov dauh haiz gorngv, O, ninh haiz jangx mangc yie mv jiex fai biaux mi'aqv. Yietc liuz biaux maiv maaih ziangh hoc dingh. Jiu-baang naaic norm biaux jiex nor, norm biaux jiex nor, norm biaux jienv mingh maiv haih ziangx. Hnangv nor mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zien-zien bun mbuo horpc deix fai mv horpc mbuo juangc duqv yiem duqv. Se mbuo bangc kaux Ziouv Yesu hnangv yie gorngv norm nyungc zeiv naaiv, jiez gorn waac ndaauv jienv nyei mv baac maiv norm nyungc zeiv, ninh gorngv maaih dauh, maaih i dauh janx, yietc zungv zoux gong yiem norm dorngx, yiem hungh, ndo hungh morz fai ndie-sai nyei biauv. Maaih dauh ninh se zorc TV daaih bun wuov butv-baengc mienh yietc qongx qongx gen wuov mangc. Liuz nor ninh zorc nyei ziangh hoc ninh ganh zuqc maaih norm yiem ninh nza'hmien naaic ninh oix zuqc bungx mbui nyei muangx gaax ga'hlen wuov deix haiz ninh nyei qiex fai mv haiz, ninh oix zuqc mbui longx nyei ninh cingx daaih haih bieqc taux huaav wuov deix se haih haiz. Liuz nor maaih dauh janx daaih yiem naaic hungh morz, yiem naaic ndo ndie-sai biauv fih hnangv nyei, zatv piano, zatv piano bun butv-baengc mienh muangx, zatv mv nangc mbui, zatv daaih sienx-sienx nor, bun baengc mienh haiz kuh njormh nyei fai haiz kuh muangx nyei, lauz jienv naaiv la'kuqv baengc wuov nyungc. Mv baac ninh mbuo i dauh yaac maiv dorh guai yietc deix. Zorc TV daaih njiec qaqv bungx TV mbui gau, weic zuqc ninh maiv bungx mbui, ninh maiv zorc mengh baeqc, ninh zuqc bungx mbui. Zatv piano daaih gorngv, o, daaih lov, ndongc naaic nyauv yie ih hnoi zatv norm keyboard naaiv, norm piano naaiv, ndongc naaiv la'nyauv yie haiz. Daaih wuov daaih yie mingh huaav biux norm horngc mingh mangc, mbuo baengc mienh haaix mv haiz naaiv, ninh jiex mingh dorh dauh zatv daic mi'aqv. Liuz zatv daic mingh nor, ninh zueiz jienv maengx mborqv ninh piano ding dong ding dong ding dong. Liuz nor, dauh dauh cuotv daaih aengx bungx jiex daaih oc, ziangh hnoi hnangv nor i dauh lov daaih yie naaic nyanc maiv baeqc, yaac gauh qiex jiez gorngv fuc dongh naaic. Zatv piano daaih nzuonx mingh gorngv bun ninh nyei m'sieqv dorn muangx gorngv, ih hnoi yie gengh haiz m'nqorngv famv mun dingc aqv, yie haiz qiex jiez dingc aqv. Weic zuqc yie yiem wuov zatv piano bun baengc mienh muangx faix nyei, jiex kuh muangx nyei, zuonc nyei, mv baac zorc maaih dauh mienh lunx mienh daaih nor zorc dingc mingh bungx mbui gorngv fuc ziangh hnoi ndanc yie haiz gengh yaac mv benx yiem. Liuz, yietc gunv zoux ziangx go gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh dorngx, gunv haaix dauh dongh haaix dauh baac ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, meih ndanc deix yie, yie ndanc deix meih, oix zuqc yiem duqv. Meih haiz haaix norm dorngx ndanc zuqc deix nyei hnyouv, mun deix bun dauh, mun deix bun dauh. Mbuo zuqc weic Ziouv Yesu mbuo juangc duqv. Naaiv Ziouv Yesu taux mbuo yiem se weic hnangv nor. Mienh muoz-doic, ninh gorngv taux dauh joux waac gorngv, sung buoz zipv taux zoux sic maiv horpc mbuo wuov deix mienh. Mbuo zuqc sung buoz zipv taux dongh wuov maaih deix zoux sic naaic mv horpc yietc deix mbuo. Ganh buatc mv maaih fangx maiv nzueic, ninh gorngv waac maiv dorh leiz, zoux haaix nyungc maiv horpc mbuo nyei hnyouv, mv baac mbuo zuqc sung buoz zipv taux ninh mbuo benx doic. Hnangv nor mbuo buatc Baulo fiev fienx bun Te^saa^lo^ni^gaa nyei jiu-baang, mbuo buatc Ziouv Yesu oix Baulo mbuox taux jiu-baang hnangv naaiv nor. Mbuo buatc yiem da'5 zaang 14 yiemc mingh oc, yiem naaiv 14 taux 15. Ninh gorngv taux, ninh gorngv 14, ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo tov meih mbuo oix zuqc kuinx mienh, lueic mienh, oix zuqc tengx daamv faix nyei mienh zungx daamv, oix zuqc tengx mau nyei mienh, yaac oix zuqc longc noic daaix zuangx mienh, oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh zoux orqv mbienv orqv. Mv baac laanh oix zuqc zanc-zanc longc lorz qangx, zoux longx bun laanh yaac zoux longx bun zuangx mienh oc. Ninh gorngv, naaiv maaih camv joux waac yiem naaiv nyei oc, mbuo mangc mv maaih ziangh hoc mangc duqv nzengc. Yiem naaiv mbuo buatc maaih camv joux ninh gorngv Baulo, ninh gorngv taux gorngv, Baulo gorngv aac, tov meih mbuo jiu-baang nyei mienh oc, oix zuqc laanh kuinx laanh. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo haaix dauh oix kuinx nyei fai? Maaih deix ziangh hoc mbuo dorngc mv baac mienh kuinx mbuo haiz mv oix yietc deix. Yie jangx zuqc jiex daaih yie ganh nyei seix zeiv jiex daaih lauh aqv. Haaix dauh kuinx nyei yie mv gorngv bun mbuo muangx. Lauh aqv, gengh zengv lauh haic, 40 lengh hnyangx nyei ziangh hoc. Maaih laanh mienh kuinx yie gorngv, O, meih hnangv nor zoux naaiv gengh mv horpc yietc deix, meih oix zuqc hnangv nor zoux. Yie hnamv, meih fu hnangv nor daaih gorngv yie nyei personal jauv, meih zoux haaix nyungc daaih gorngv yie? Mv baac nqa'haav longx-longx hnamv, hnamv daaih weic zuqc ninh hnamv yie, ninh cingx daaih mbuox yie gorngv mv deix jauv naaiv maiv horpc. Mv deix jauv maiv horpc. Aeqv, ninh zoux maaih haaix nyungc business daaih mbuox yie, mv baac ninh nyei business se hnamv yie. Ninh hnamv yie, ninh cingx daaih mbuox yie. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv niaa, Baulo fiev fienx mbuox Te^saa^lo^ni^gaa mienh gorngv, oix zuqc kuinx mienh, oix zuqc tengx daamv faix nyei mienh zungx daamv. Mbuo zuqc kuinx mienh naaiv, yiem nyei ninh gorngv, mbuo zuqc kuinx mienh. Maaih deix ziangh hoc mbuo kuinx mienh ni fai mienh kuinx mbuo ni, mbuo yaac maiv oix oc. Liuz gunv mbuo ganh dorngc haaix, mv baac mienh daaih gorngv joux mbuo, O, mbuo naaiv hnangv nor dorngc mi'aqv. O, mbuo haiz wuotv jienv hnyouv aqv, haiz maiv horpc aqv hnangv nor. Liuz mv baac yiem Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc laanh kuinx laanh, laanh mbuox laanh. Yie dorngc nyei jauv mbuo daaih mbuox duqv nyei. Aeqv, mbuo dorngc nyei jauv se gorngv yie hnamv mbuo, yie mbuox mbuo. Se gorngv yie mv hnamv mbuo, yie mv mbuox. Mangc liuz hiuv duqv dorngc cingx ninh dorngc, weic zuqc mv hnamv doic. Se hnangv nor jiu-baang mbuo maaih hnyouv laanh hnamv laanh, mbuo zuqc mbuox doic, yaac oix zuqc tengx zungx daamv nyei mienh. Oix zuqc tengx zungx daamv, daamv faix mienh zungx daamv. Hnangv nor mbuo buatc nyei gorngv taux daamv faix nyei jiu-baang. Daamv faix nyei jiu-baang yietc zungv faix nzengc. Se gorngv daamv hlo jiu-baang yietc zungv daamv hlo nzengc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc daamv faix nyei mienh se maiv tengx haaix nyungc, mv baac daamv hlo nyei mienh se haih tengx duqv mbuo ganh, aeqv, tengx duqv die dauh. Daamv hlo nyei mienh maiv nangc zuqc heix, mbuo mienh muoz-doic. Mbuo maiv nangc zuqc ging heix, mv baac daamv faix mienh se zanc-zanc zuqc heix. Hnangv nor ninh gorngv maaih deix ziangh hoc mbuo sienx Yesu mienh zuqc tengx doic nyei daamv faix nyei jauv naaiv. Gengh jienv nyei maaih deix, mbuo mingh haaix mbuo mingh duqv nyei, mv baac maaih dauh baav mienh gengh daamv faix haic. Mbuo mienh muoz-doic gorngv taux daamv faix mv dingc jauv, yie nor mbuo kuinx nyei gauh zoqc deix, yie hnamv daaih daamv fingx, daamv faix nyei jauv nor, yie mv nangc daamv faix la'haaix. Lungh muonz lungh hnoi yie ganh mv benx haaix nyungc. Tov wetv deix yie ganh nyei gorn-ndoqv. A'hnoi naaic, yie mingh mbatc mbiauz naaic, yie mbuo tengx youz mbuo yiem jiex go nyei, yie i buo biei norm pakv mv jiex. Mv baac yie hiuv duqv gorngv ndiev maaih norm dorngx yie mbuo mbatc duqv mbiauz nyei. Naaiv se gorngv mbiauz, mbatc mbiauz nyei gouv oc, tov mbuo guangc nyei zuiz. Naaiv nor benx norm nyungc deix. Mv baac yie ganh mingh yiem gau wuov aav lamh hmuangx aqv, cingx daaih daaux sin daaih nzuonx. Se gorngv mbuo daamv faix mienh mbuo maiv doic mingh oc, mbuo gamh nziex oc. Ih jaax hnoi naaiv maaih ziex nyungc happen yiem mbuo nyei maengc mbuo haiz gamh nziex. Mv baac se gorngv mbuo daamv hlo mingh, mingh daaih longx mi'aqv oc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc maaih mienh daamv faix mienh camv nyei yiem mbuo jiu-baang doic, yaac maaih daamv hlo nyei mienh yaac camv nyei. Mv baac se gorngv mbuo daamv hlo naaic mbuo zuqc haaix dauh hiuv daamv faix mbuo kuinx deix oc, tengx deix, zungx daamv lo haaix. Ninh gorngv oix zuqc tengx mau nyei mienh. Henv jiex daaih mbuo jiu-baang naaiv hnangv nor, maaih mau nyei mienh camv nyei, yaac maaih henv nyei mienh yaac camv fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo buatc mau nyei mienh aah, maaih deix mienh mv zeiz gorngv haaix nyungc mau, maaih deix cong-mengh yaac mau, sienx fim yaac mau, Ging-Sou nyei jauv yaac mau, gan Tin-Hungh nyei jauv yaac mau. Hnangv nor maaih deix ziangh hoc hnangv nor, maaih mbuo buatc mienh lauh deix mv daaih cuotv nor, mbuo yaac qiex jiez, mbuo yaac nzorng, mbuo yaac oix gorngv doqc. Hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mau. Mv baac yiem Ging-Sou ninh gorngv maiv zeiz hnangv naaic. Maiv zeiz hnangv naaic, se gorngv ninh mbuo mau, mbuo tengx qaqv. Mbuo tengx qaqv bun ninh mbuo haih henv jiex daaih hnangv. Mbuo mv zeiz mangc aiv taux mau nyei mienh lorqc. Ninh gorngv taux mbuo tengx ninh mbuo haih henv jiex daaih, tengx ninh mbuo haih hiuv duqv hnangv haaix nor ninh mbuo mau nyei jauv mbuo hnangv nor jiez sin daaih. Mbuo buatc zinh ndaangc Yo^su^waa yietc dauh naaic, mbuo buatc ninh henv nyei mv baac ninh mbuo bieqc taux Kaa^naa^an nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc ninh gamh nziex nyei, ninh gamh nziex weic zuqc wuov norm deic-bung mienh se henv haic. Liuz mv maaih haaix dauh orn ninh hnyouv weic zuqc Mose nzuonx seix mingh nyei ziangh hoc naaic, mv maaih haaix dauh orn Yo^su^waa nyei hnyouv aqv, mv maaih haaix dauh tengx ninh haih henv aqv. Cingx daaih Tin-Hungh maaih norm hnoi Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Yo^su^waa, Yo^su^waa, ninh gorngv, Yie haiz nyei. Ninh gorngv, Meih oix zuqc daamv hlo caux henv meih cingx daaih haih dorh jienv baeqc fingx bieqc duqv Kaa^naa^an mingh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo haih bieqc duqv taux tin-dorngh guoqv, mbuo zuqc yietc zungv henv nyei, yietc zungv maaih qaqv nyei, laanh tengx laanh, zungx daamv bun mbuo bungx laangc nyei bieqc. Ninh gorngv, Ziouv oix aac, Ziouv daaih oix mbuo caux ninh oc. Ninh gorngv, Maiv zeiz hnangv naaiv mbuo guangc jienv biaux. Ziouv Yesu daaih oix mbuo hnangv naaiv juangc jienv yiem. Hnangv jangx mbuo gorngv ndaangc daaih nor, meih buatc yie naaic mv nangc horpc oc, biaux. Yie buatc meih mv nangc horpc, biaux. Mbuo maiv haih benx duqv biaux, mv duqv taux haaix. Liuz norm-norm dorngx maaih mv horpc nyei mienh yiem mbuo nyei maengc aqv. Norm-norm dorngx maaih mienh zoux maiv puix mbuo nyei maaih nyei. Mv baac Yesu mv zeiz gorngv mbuox mbuo mv horpc biaux, mv baac mv horpc mbuo gorngv horpc, juangc jienv yiem, juangc jienv ceix. Mbuo benx yietc biauv mienh, mbuo maiv haih mingh haaix. Meih jangx yie, jangx meih nyei, mbuo laanh hnamv laanh. Hnangv nor mbuo Yesu mienh se oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv weic zuqc hnangv nor mbuo mangc yiemc Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 yiemc, mangc gaax yiemc Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc hnangv nor zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux oc. Mbuo haih kuinx mienh, haih dorh mienh, tengx mienh zungx daamv mienh, mau nyei mienh henv, mbuo zuqc longc hnamv, mienh muoz-doic. Mbuo mv zeiz Yonaa, mbuo hiuv duqv mbuo maiv zeiz Yonaa. Yonaa ninh maiv mingh zunh doz bun Ni^naa^we mienh muangx aqv. Ninh maiv zeiz hnangv haaix nor zunh doz. Ih zanc mbuo mingh zunh doz bun mienh, mbuo kuinx mienh mau nyei, o, mbuo sienx Tin-Hungh oc. Mbuo nyei Tin-Hungh longx nyei, Tin-Hungh haih njoux mbuo, haih dorh mbuo duqv njoux, mbuo lingh wuonh haih duqv njoux se weic Ziouv Yesu ni. Mbuo hnangv nor gorngv hnangv, mbuo hiuv duqv Yonaa zunh doz hnangv nor. Yonaa mingh taux Ni^naa^we mungv, mbuo mv deix mienh, Tin-Hungh mietc mbuo aqv. Mbuo mv goiv hnyouv mbuo zuqc daic. Mbuo maiv lauh loh Tin-Hungh mietc mbuo deix mienh, mbuo zuqc goiv hnyouv se gorngv mbuo mv goiv daaih daic nzengc aqv, mbuo jauv mienh zuqc nzengc aqv. Se gorngv mbuo ih jaax hnoi mbuo zunh doz hnangv Yonaa nor, mbuo hnamv daaih maaih haaix dauh hnamv daaih sienx Yesu, maiv baac biaux, hemx biaux nzengc aqv oc. Maaih dauh mienh, jiex in dorngh. Ninh hnangv diqv dien nor, ninh gorngv waac hnangv deix nyungc eix leiz nor. Mingh haaix nor jiu-baang yaac maaih deix nyei kov mingh taux maaih deix 10 lengh dauh ni, yietc 20, yie yiem biaux mi'aqv. Ninh yiem naaiv jiu-baang zoux zunh doz, yie yiem biaux mi'aqv, yie yiem biaux mi'aqv. Hnangv nor maiv tengx yietc deix oc. Taux hemx bun mienh mun biaux hnangv nor. Mbuo buatc Yonaa aqv. Yonaa se hemx liuz gorngv liuz, yietc norm Ni^naa^we Mungv mienh goiv hnyouv sienx Yesu nzengc, Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv goiv hnyouv sienx Tin-Hungh nzengc. Liuz Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Liuz hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo kuinx mienh se mbuo zuqc longc noic. Maaih deix ziangh hoc mbuo kuinx mienh se mbuo maiv zeiz longc hnamv. Maaih deix mbuo zuqc longc qiex, mienh muoz-doic, mbuo longc qiex suonc nyei, longc waac gaam nyei, longc mbuo nyei nza'baengx gorngv waac maaih mueiz nyei nyungc. Hnangv nor yie haiz maaih deix Janx-Taiv nyei mienh gorngv waac naaic maaih eix leiz haic. Ninh mbuo gorngv waac gaam nyei oc, ninh mbuo nyei waac naaic haiz yungz mbuo gorngv hnangv, tov mbuo muangx oc, tov mbuo gan oc, tov mbuo seix mangc gaax oc nor. O, haiz nor waac gaam gorngv fungx haiz tengx duqv mbuo, haiz henv jiex daaih nyei mienh muoz-doic. Hnangv nor nyungc baav mbuo zuqc beic nitv zuotc. Liuz nor mbuo cingx daaih haih hiuv duqv haaix nyungc se horpc nyei kuinx mienh naaiv. Naaiv diuc eix leiz gengh aqc taux bun mbuo nyei za'eix longc nyungc za'eix kuinx mienh, zuqc longc hnyouv ndaauv, longc waac gaam nyei, dorh leiz nyei waac cingx daaih haih tengx duqv mienh. Mbuo mangc gorngv taux mbuo gorngv mbuox mienh nyei jauv fai kuinx mienh nyei waac fai. Hnangv nor mbuo mangc yiem E^fe^so Sou, mienh muoz-doic, mbuo buatc da'feix zaang, mbuo buatc 29 yiemc oc. Ninh gorngv hnangv nor yiem naaiv 29 yiemc, maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv dongh haih ceix mienh puix ninh mbuo qiemx zuqc weic bun mienh muangx nyei mienh hnangv nor duqv longx. O, naaiv gorngv taux mbuo mingh kuinx mienh. Maaih deix mbuo mingh kuinx mienh aah, mbuo longc waac yaauc nyei. Maaih deix mbuo waac mbuo gorngv longx mv baac qiex maiv longx. Maaih deix mbuo qiex longx nyei, waac yaac maiv longx i nyungc. Liuz nor, dongh naaiv Ziouv Yesu oix mbuo oix zuqc maaih kuinx oc. Haaix jangx ninh gorngv tengx kuinx taux mienh lueic mienh ni, kuinx taux daam faix nyei mienh ni, kuinx taux mau nyei mienh ni, kuinx taux ziex nzangc mienh naaiv. Mbuo sienx Yesu mienh ni fai dengv bieiv mienh, mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv, maaih mv deix waac, maaih mv norm fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc gorngv nyei waac naaic. Mbuo jiez gorn oix zuqc longc hnamv nyei jauv, longc hnangv ih zanc Baulo, Ziouv Yesu bun Baulo fiev deix fienx bun taux E^fe^so nyei jiu-baang. Ninh gorngv, maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv oc, dongh haih ceix mienh, puix ninh mbuo qiemx zuqc weic bun muangx nyei mienh haaix nor duqv longx. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv maiv kuinx mienh mv baac mbuo haiz longc ga'qiex ni fai ziex nyungc waac naaic gorngv baqv mienh mun nyei nyungc. Hnangv nor naaiv jienv haic. Maaih deix ziangh hoc mbuo kungx gorngv waac ni danx fai mun fai gorngv haaix nyungc hnangv mienh naaic mv longx jienv mbuo mingh tengx mienh daux gaux mv baac mbuo gorngv ziex nyungc mun nyei bun mienh nor, mbuo daux gaux haaix jangx mv tengx baengc mienh nor. Maaih deix bun baengc mienh mbuo caux ninh gorngv waac mv baac mbuo maiv duqv gorngv longx nyei waac, mbuo gorngv taux aengx bun ninh jaa ninh nyei baengc aengx gauh hniev deix. Hnangv nor hnangv mbuo zinh ndaangc gorngv jiex nor, liuz nor mbuo ih zanc mv gorngv camv jiex ndaangc dongh mbuo gorngv jiex daaih nyei. Hnangv nor mbuo mouz dauh mbuo Yesu mienh oix zuqc bieqc hnyouv taux norm dorngx. Mbuo dengv diev mienh mbuo gorngv hnyouv waac naaiv maaih eix leiz taux benx taaih ginx mienh nyei waac nyungc, cingx daaih haih tengx duqv mienh wuov henv faaux daaih oc. Ninh gorngv mbuo gorngv nyei waac tengx duqv mienh nyei waac nyei fai? Mbuo zuqc hnamv taux. Liuz nor mbuo zuqc hnamv taux naaiv jiu-baang naaiv. Jiu-baang naaiv yie zunh doz mienh, naaiv mv zeiz nyei jiu-baang oc, mbuo mienh muoz-doic. Mbuo mv duqv gorngv taux gorngv yunh ciang nyei jiu-baang oc. Yunh ciang mv maaih jiu-baang. Yunh ciang yaac benx jiu-baang doic, jiu-baang Yesu nyei jiu-baang. Liuz, naaiv mv zeiz yunh ciang nyei jiu-baang, naaiv Yesu Giduc nyei jiu-baang. Mbuo yietc zungv benx jiu-baang doic. Mbuo yietc zungv benx jiu-baang doic, mbuo laanh kuinx laanh, ninh gorngv laanh njaaux laanh, laanh dorh laanh. Ndo henv faaux daaih hnangv ninh gorngv, mbuo gorngv nyei waac ceix mienh faaux, gorngv nyei waac weic bun mienh mau nyei henv jiex daaih. Mbuo gorngv nyei waac naaiv, mbuo gorngv bun mienh mau nyei wuov deix haih henv jiex daaih. Mbuo mv zeiz mingh gorngv haiz bun mienh mun nyei nyungc. Hnangv ih zanc nor mbuo maaih deix ziangh hoc, maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv nyei waac mbuo haiz jienv mingh kuinx mv baac kungx haiz waac mun bun taux mienh hnangv. Maaih ziangh hoc yie mv baac haih maaih nyungc waac bun taux mienh muoz-doic nyei. Mv baac wuov se gorngv haiz mbuo haiz haaix dauh haiz yie gorngv nyei jauv kungx benx doqc bun mbuo nor, mbuo zuqc zaah i bung. Zaah taux dongh wuov gorngv nyei mienh, aeqv, zaah taux mbuo ganh nyei hnyouv. Liuz nor mbuo cingx daaih haih mengh baeqc. Maaih deix nor mbuo kungx mingh zaah taux wuov dongh wuov gorngv wuov laanh mienh hnangv, zien-zien ninh maaih hnyouv nyei, hnamv mbuo nyei, ziepc buonc nyei, ziepc zuoqv nyei gorngv bun mbuo muangx, mv baac mbuo mv jangx zaah mbuo ganh liuz, aeqv, kungx haiz mun hnangv nyungc. Mbuo zuqc zaah i bung liuz mbuo cingx hiuv duqv gorngv, o, ninh gengh longc hnamv nyei jauv gorngv bun mbuo fai ninh gorngv doqc mbuo nyungc. Ninh gorngv aac, mbuo haih gorngv nyei waac zorc mienh longx faaux, gorngv nyei waac bun mienh gauh mun deix. Se gorngv mbuo gorngv nyei waac, mbuo gorngv duqv horpc Ziouv Yesu nyei eix nor, mienh nyei baengc naaic daaih daan mbuo gorngv nyei waac haih zorc mienh gauh longx deix. Se gorngv mbuo mv haih gorngv nor, bun mienh aengx gauh baengc aengx gauh kouv deix. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic jienv nyei gorngv taux kuinx mienh nyei waac ni fai dorh mienh nyei waac ni fai dorh jiu-baang doic ni, mbuo deix mbuo zungv benx jiu-baang doic. Laanh da'naaiv weic fu-sux Tin-Hungh, meih yaac da'naaiv weic fu-sux Tin-Hungh, wuov dauh da'naaiv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Naaiv mv zeiz haaix dauh nyei oc, mv zeiz fu mengh nyei jien fai fu nyaanh ganh luangh fai haaix dauh, mv zeiz. Naaiv mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mbuo da'naaiv weic fu-sux Tin-Hungh hnangv. Aeqv, mbuo longc Tin-Hungh nyei za'eix kuinx laanh taux laanh. Hnangv naaiv da'nyeic joux waac ninh gorngv, gorngv nyei waac tengx mau nyei mienh henv jiex daaih. Hnangv nor mbuo mangc, mbuo mangc gaax mbuo gorngv nyei waac tengx mau nyei mienh henv duqv jiex nyei fai oc. Yiem naaiv mbuo mangc gaax yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'9 zaang 22 yiemc. Mbuo caux haaix nzangc mienh gorngv waac oix zuqc hiuv duqv ninh longx nyei. Hnangv nor, mbuo buatc caux haaix nzangc mienh gorngv waac nor, mbuo zuqc hiuv deix ninh, mbuo zuqc hnangv gorngv hoqc deix wuov laanh mienh. Hnangv yie caux laanh njiec oix gorngv haaix nyungc nor, yie zuqc hiuv deix ninh. Hiuv haaix nyungc? Hiuv deix ninh nyei fiem-fingx oc. Hiuv deix ninh fiem-fingx muonc nyei nor, mbuo gorngv mbuo yaac zuqc gorngv muonc, gorngv waac faix fim deix. Se gorngv ninh caux mbuo naaic benx doic longx nyei, cou nyei, gorngv nyungc ho haa ho haa mingh, mbuo gorngv yaac gorngv duqv cou deix nyei. Hnangv nor naaiv se nyungc zeiv hnangv oc. Mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mbuo zuqc maaih nyungc fiem-fingx. Yie naaiv yie mv nangc maaih nyungc fiem-fingx, mv baac Ging-Sou ei Ziouv Yesu nyei waac njaaux mbuo nor, oix zuqc maaih nyungc fiem-fingx. Ninh gorngv yiem naaiv mbuo mangc da'yietv zaang Ko^lin^to Sou, mbuo mangc da'juov zaang tov zuiz. Mbuo mangc da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang oc, mangc 22 yiemc. Yiem naaiv ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo hiuv duqv taux Baulo fiev fienx kuinx Ko^lin^to nyei jiu-baang. Ninh gorngv, Yie caux sienx maiv henv nyei mienh yiem, yie ziouc zoux hnangv sienx maiv henv nyei mienh, weic tengx ninh mbuo sienx gauh henv. Yie caux zoux puix nyungc-nyungc mienh, yaac longc nyungc-nyungc za'eix bun deix naaiv deix, bun wuov deix mienh duqv njoux. Baulo gorngv naaiv eix leiz mbuo longx, se gorngv mbuo doqc jienv njiec, Baulo gorngv maiv zeiz yie mv longc Tin-Hungh nyei leiz, mv zeiz aqv. Mv baac yie longc Tin-Hungh nyei leiz yie nyatv dingc. Mv baac yie caux haaix nyungc mienh yiem, yie zoux hnangv deix wuov nyungc mienh. Mv joux waac maaih mbuo dorh mingh longc mingh ziex nyungc eix leiz, maaih mienh haih dorh mingh longc dorngc mienh muoz-doic. Doix zuqc mienh nor hopv diuv mienh, mbuo caux jienv mbuo hopv diuv oc, weic zuqc yie zoux hnangv nor hopv diuv mienh nor nyungc. Mbuo hnamv daaih hnangv nor, aav dangh mbuo mingh taux buatc yietc qangx doz zoux zunh doz mienh buatc taux jienv mbuo zueiz jienv buatc nanv jienv dingc jorqv nyei, fai lamh yie don jienv nor mbuo hnangv nor, gunv mbuo mv buatc yie bouh, mv baac mbuo sienx daaih yie hopv nyei. Weic zuqc yie caux ninh mbuo yiem jienv lamh yie don jienv nyei ndongx buatc koi jaax wuov, mbuo mv mingh nanv maiv duqv hapv fai maiv hapv hiuv. Baulo gorngv yie caux haaix nyungc mienh yiem zoux hnangv deix ninh mbuo hnangv. Hnangv deix ninh mbuo, mv baac mbuo maiv zeiz zoux dongh wuov ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo mau nyei jauv mbuo yaac oix zuqc zoux mau deix mingh taux zueiz jienv ninh mbuo nyei ga'hlen, maaih maanc gorngv waac, maaih maanc kuinx ninh mbuo. Mv zeiz zoux dongh wuov ninh mbuo zoux mau maiv horpc Tin-Hungh wuov deix, maiv zeiz hnangv naaic. Mienh muoz-doic, mbuo buatc Baulo ninh gorngv naaic se, yie caux haaix nyungc mienh yiem, yie zoux hnangv deix nyungc. Baulo gorngv taux ninh mbuo maaih deix maaih gan loh leiz-latc nyei mienh naaic, ninh zoux hnangv deix dien gan loh leiz-latc nyei mienh nor, ninh taux yiem jienv weic njaaux taux ninh mbuo loh leiz-latc maiv yiem aqv. Loh leiz-latc Ziouv Yesu ding wuov ziepc nzaangc jaax mienh ih zanc mbuo gan nyei benx Yesu nyei leiz. Hnangv nor Baulo cingx gorngv taux mau nyei jauv aac, ninh mbuo mau deix yie hnangv deix ninh mbuo nor nyungc. Hnangv naaiv nor, mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc dongh deix jienv nyei bun taux mbuo ninh gorngv, mbuo tengx haaix dauh, mbuo oix zuqc mingh caux ninh zoux doic. O, mbuo mienh muoz-doic jienv nyei. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo maaih, norm ziangh hoc mbuo maaih jaiv sin nyei waac longx nyei. Norm ziangh hoc jaiv sin nyei waac haaix nyungc longx jiex norm ziangh hoc maaih COVID. COVID bun mbuo jaiv sin nyei waac mbuo mv zuqc mingh buangh haaix dauh. Mv zuqc mingh buangh haaix dauh weic zuqc mbuo gamh nziex COVID oc, mbuo yiem jienv biauv gauh longx deix nor, mbuo hnangv nor hnamv. Nor ninh gorngv taux yiem naaiv ninh gorngv, se gorngv mbuo kuinx haaix dauh nor mbuo caux ninh zoux doic. Hnangv hnoi yie haiz betv njiec gorngv, ninh caux yie mbuo maiv yienh mbuo zoux doic, mingh kuinx wuov deix daaih leiz-baaix dorh ov, naaiv longx haic. Mbuo COVID nqaeqv maiv jienv, mienh muoz-doic. Wuov hnoi yie taux Fu Mengh gorngv deix, COVID nqaeqv maiv jienv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo Yesu mienh oix zuqc hnangv ngingh nquaix nor. Zoux haaix nyungc hnangv ngingh nquaix? Ngingh nquaix ninh maaih ziex norm kuotv. Meih caaiv norm ninh cuotv wuov norm, caaiv wuov norm ninh cuotv wuov norm, mv maaih zorqv duqv ngingh nquaix nyei. Mbuo sienx Yesu mienh, mv norm ziangh hoc, COVID nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hnangv ngingh nquaix nor. Saadaan zoux mv norm bieqc, mbuo longc wuov norm. Saadaan zopv mv norm, mbuo cuotv wuov norm, ninh zopv mv norm, mbuo cuotv wuov norm. Ih zanc Saadaan guon leiz-baaix dorngh, mbuo longc haaix nyungc? Zoom ceng Tin-Hungh oc, caux mingh gauh jangv. Se gorngv mbuo yaac longc, kungx longc leiz-baaix dorngh, mbuo yiem naaiv leiz-baaix dorngh diqv dien hnangv, mv baac ih zanc longc Zoom buangv lungh ndiev maaih deix yiem jiex Janx-Kaeqv deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, hnangv norm dorngx, Faa^laangx deic-bung ni fai Kaa^naa^ndaa juangc jienv ceng Tin-Hungh duqv nyei, mienh muoz-doic. Naaiv mbuo hnangv nor. Hnangv mbuo daux gaux maaih jiex nyei oc, go wuov zingh koiv nyei mienh hnangv Iu-Jien nyei mbuox nor, zingh koiv mienh yaac duqv buatc. Ih jaax hnoi hnangv nor ceng Tin-Hungh. Zinh ndaangc nor yietc zungv daaih gapv zunv nor mbuo buatc naaiv leiz-baaix dorngh gu'nyuoz mv deix hnangv. Mbuo maiv duqv buatc go aqv. Saadaan gorngv mbuo zuqc guonx jienv leiz-baaix dorngh, mv nzunc nor kouv aqv, mbuo Yesu mienh kouv aqv, weic zuqc mbuo maiv duqv ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh aengx bun mbuo maaih za'eix longc nzung. O, ok, mingh gauh jangx, mingh gauh go, ziex norm deic-bung juangc jienv ceng Tin-Hungh, o, dorh ziex Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic naaiv jienv nyei bun taux mbuo. Ninh gorngv taux dongh mv deix, ninh gorngv mbuo zoux hnangv haaix nor, weic zuqc mbuo tengx ninh haih henv jiex daaih. Mbuo oix tengx ninh mv baac oix zuqc longc za'eix cingx haih tengx duqv. Mbuo tengx mienh mv baac mbuo maaih za'eix nyei mienh muoz-doic. Maaih deix ziangh hoc mbuo mingh tengx mienh naaic tengx zuqc weic zuqc mbuo maiv maaih za'eix oc. Mbuo maiv maaih za'eix mingh taux haaix nor tengx. Mbuo mingh taux kungx souv jienv mangc haih tengx duqv ninh nyei fai? Tengx maiv duqv mangc gaax, mbuo zuqc daav za'eix mangc gaax ninh. Se gorngv ninh mv longx nor mbuo yaac zuqc haaix nor tengx. Se gorngv ninh nzauh jauv mbuo yaac haaix nor tengx. Mbuo zuqc longc Ging-Sou nyei waac benx za'eix tengx wuov laanh mienh. Mingh taux tengx mienh nyei jauv mbuo longc Tin-Hungh nyei waac tengx duqv mienh zuqc nyei mienh muoz-doic. Mv baac longc mbuo ganh nyei za'eix maaih deix mbuo tengx mv zuqc mienh. Liuz mbuo buatc hnangv nor mbuo aengx mangc, mienh muoz-doic, nduov mbuo aengx mangc yiemc mangc gaax, da'nyeic Ko^lin^to Sou. Mbuo buatc yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou yiem 12 zaang 10 yiemc. Mangc gaax yiemc sou hnangv nor gorngv taux, ninh gorngv taux naaiv nyei, Baulo gorngv baamh mienh tengx duqv deix baav hnangv. Mbuo baamh mienh naaiv tengx doic naaiv tengx duqv deix baav, mbuo tengx duqv mbu'ziex mbuo tengx mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo buatc yiem dongh mbuo lomh nzoih doqc mingh oc. Yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou 10 zaang 12 yiemc ninh gorngv, maaih deix mienh gorngv Baulo fiev nyei fienx hniev nyei, jienv nyei mv baac ninh gorngv doix hmien buatc ninh maiv maaih haaix nyungc mou, ninh gorngv nyei waac yaac maiv zic zinh oc. Mangc gaax, mbuo buatc hnangv nor, o, tov dorngc oc. Liuz nor mbuo mangc, jangx wuov zuqc dorngc nyei oc, mbuo tov zuiz. Ninh zien-zien nyei hnangv naaiv oc, gorngv taux Baulo nyei jauv. Yie zoux, ninh gorngv, yie zoux weic Giduc buangv hnyouv diev mau oc. Zuqc mienh gorngv doqc, zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc heiv sic, weic zuqc yie haaix zanc nor mau, wuov zanc yie ziouc henv oc. Hnangv nor, Baulo gorngv taux mbuo yietc zungv se mbuo mau nyei mienh, mv baac mbuo longc Ziouv Yesu nyei waac bun mbuo haih henv jiex daaih hnangv mienh muoz-doic. Meih caux yie, yie aac, mbuo buatc yie maaih ziex norm dorngx mau nyei oc. Yie mv sienx gorngv mbuo buatc yie yietc zungv longx nzengc henv nzengc, maiv maaih hnangv naaic. Yie buatc mbuo yaac maaih ziex norm dorngx mau nyei. Meih yaac maaih nyungc mau, yie yaac maaih nyungc mau, meih yaac maaih nyungc henv, wuov dauh yaac maaih nyungc henv, yie yaac maaih nyungc baav henv nyei. Mv baac Baulo ninh gorngv mbuo baamh mienh daaih hnangv nor, mv baac mbuo yiem Ziouv Yesu nza'hmien kungx gorngv mau nyei jauv hnangv. Mv baac yie haaix zanc mau, yie zanc ziouc henv. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv nor, mbuo haaix zanc haiz mau, mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, wuov zanc mbuo ziouc henv. Se gorngv mbuo bangc mbuo ganh baamh mienh nyei qaqv, mbuo mau naaic, mbuo mau jienv njiec, mienh muoz-doic. Yie ganh yie tov wetv deix yie nyei gorn-ndoqv bun mbuo muangx, tov mbuo guangc nyei zuiz. Gorngv mbuo muangx nzung, mbuo muangx nzung, gunv meih muangx Janx-Aa^me^li^gaa nzung ni, muangx Janx-Taiv nzung ni, muangx Janx-Kaeqv nzung ni, mbuo muangx nzung nyei jauv naaiv, maaih ziangh hoc zoux bun mbuo mau nyei, mienh muoz-doic. Zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo haiz maaih hnyouv mv baengh orn, zoux bun mbuo haiz hnangv jangx hnyouv naaic leih Tin-Hungh go jienv mingh nor. Gunv mbuo mangc movie fai haaix nyungc dongh mbuo mangc mbuo muangx, mbuo buatc nyei jauv naaic hnangv nor haih zoux bun mbuo mau nyei, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo yietv haiz hnangv nor haiz mau nyei ziangh hoc, mbuo nqongh jangx taux Ziouv Yesu, mbuo nqongh huin nqaang daaih lorz Ziouv Yesu, Ziouv Yesu tengx mbuo wuov norm ziangh hoc mbuo ziouc henv faaux. Mienh muoz-doic, mbuo yietv daaux sin lorz Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc, dongh naaiv dongh mv joux waac Baulo, Ziouv Yesu bun ninh gorngv, Yie haaix zanc maux wuov norm ziangh hoc yie henv. Da'faanh yie haiz mv nzunc hnoi yie caux wuov dauh mienh mv horpc nor, ngongh jangx taux Yesu ganh tengx yie henv daaih guangc zuiz bun doic. Baulo hnangv nor gorngv, se gorngv yie haiz nyungc mau naaiv, yie wuov norm ziangh hoc jangx taux Yesu yie ziouc henv jienv baaux. Jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, tengx mbuo haih henv faaux daaih oc. Mbuo mangc jangx mbuo doqc 10 yiemc wuov yiemc. Liuz nor, nzunc nor mbuo aengx mangc taux sin diqv dien da'juov yiemc ninh gorngv, Mv baac Ziouv dau yie, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv gauh henv jiex. Ninh gorngv, Hnangv naaic yie a'hneiv bungx waac maux gorngv yie mau nyei dorngx weic duqv Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. O, Baulo ninh gorngv, yie mv haih gorngv haaix nyungc henv nyei jauv, yie kungx gorngv mau nyei jauv hnangv. Weic duqv Giduc henv jienv faaux. Mbuo mangc Baulo ninh gorngv taux fingx cong-mengh Baulo maaih longx jiex. Yiem Yesu nyei nza'hmien Baulo yaac guai jiex. Cuotv liuz Yesu, Baulo yietc dauh maaih mengh hoc nyei mienh. Mv baac Baulo ninh gorngv, yie kungx gorngv taux mau nyei jauv hnangv. Yie maiv gorngv taux haaix nyungc gorngv yie maaih haaix nyungc jaax-zinh, benx ndongc haaix, guai ndongc haaix, henv ndongc haaix, sienx Tin-Hungh ndongc haaix nyei. Baulo maiv gorngv taux naaiv nyungc. Mv baac Baulo ninh gorngv, yie haaix zanc mau weic Yesu, yie haih henv faaux. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo laanh tengx laanh, mbuo laanh tengx laanh bun ninh haih henv faaux daaih. Mv baac da'maanc cin faix fim taux mangc aiv doic, mienh muoz-doic. Mangc aiv doic, mbuo ganh gu'nyuoz yaac fih hnangv nyei. Mbuo biauv zong mienh yaac fih hnangv, mbuo nyei fu'jueiv yaac fih hnangv. Maaih deix mbuo mangc aiv nor mbuo ndortv aqv, mienh muoz-doic. Yiem jiu-baang dorc meih mangc aiv, yie mangc aiv meih nor, mbuo waaic aqv. Liuz nor mbuo zuqc taaih doic, laanh taaih laanh. Meih buatc yie mau norm dorngx, meih mbuox yie. Yie buatc meih mau, yie mbuox meih. Ziouv Yesu oix mbuo hnangv naaiv nor zoux, bun mbuo yietc zungv ga'nyiec dongh wuov mau nyei mienh haih daaih yiem Yesu nyei nza'hmien henv faaux daaih. Aamen nyei fai? Aamen. Weic zuqc mbuo oix dauh dauh henv dongh wuov mau deix kaux Ziouv Yesu haih henv faaux daaih, mienh muoz-doic. Mbuo ganh maiv haih, mbuo ganh maiv haih mau. Hnangv nor yie haiz wuov mv nangc oix gorngv haaix nyungc camv jiex ndaangc bun nyauv mbuo mienh muoz-doic weic zuqc mbuo nyei jaiv deix sin gorngv ih zanc deix baengc se mbuo yiem hnangv nor ndui naaiv longc ziangh hoc nangv dien. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Dieh norm อาทิตย์ mbuo zoix buangh jiex liuz daaih, mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor kuinx mbuo. Maaih biei joux nzutv nor nyei waac bun mbuo. Ninh gorngv da'yietv joux mbuo gorngv sung buoz zipv taux mbuo maiv horpc hnyouv nyei mienh. Meih caux yie caux gouv dauh zungv mv horpc hnyouv nyei mienh, sung buoz zipv doic, sung buoz zipv horpc hnyouv daaih. Da'nyeic joux ninh gorngv haih gorngv waac tengx mienh henv jiex daaih. Mbuo zuqc haih gorngv waac tengx duqv mienh henv jiex daaih. Da'faam joux mbuo, ninh gorngv mbuo baamh mienh gorngv waac mv baac haih benx ndie-laengc fai ndie-longx. Mbuo gorngv waac benx i nyungc ndie, maaih nyungc ndie-longx, maaih nyungc ndie-laengc. Mbuo zuqc faix fim mangc gaax. Yie maaih deix ziangh hoc nor haih gorngv dieh dauh nor nziex haih jangx duqv faix fim, mv baac nyei sieqv dorn mv nangc jangx duqv faix fim. Maaih deix haiz ninh gorngv mun deix bun ninh nor yaac benx dien ndie-laengc bun ninh, mv zeiz yangh meuz oc, ndie-laengc hnangv. Mbuo hnamv deix yangh meuz caux ndie-laengc maaih lengc nyei fai? Maiv lengc daaih doz nyungc oc. Maiv deix ndie-laengc fai yangh meuz daaih doz nyungc oc. Muoz-doic faix fim deix. Liuz mbuo buatc da'feix joux ninh gorngv, mbuo gorngv nyei waac haih zorc duqv mienh longx fai zoux bun mienh gauh mun. Hnangv nor maaih biei joux nzutv nor waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo haiz Tin-Hungh Ziouv Yesu nyei waac jienv nyei bun mbuo. Se gorngv mbuo haaix dauh haiz Tin-Hungh nyei waac gorngv, Orv, yie haiz haaix zanc yaac gorngv cuotv dongh mbuo maiv benx nyei waac nor, maiv horpc Tin-Hungh nyei waac ni nor. Se gorngv mbuo dangh nor guon leiz-baaix nyei mienh ni fai mbuo oix gorngv, O, Tin-Hungh aac, ih hnoi yie nyiemc nyei dorngc. Yie gorngv waac haiz mun gorngv bun haaix dauh wuov deix naaic. Liuz mienh mbuox mbuo nor, ih hnoi mbuo nyiemc zuiz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyiemc gorngv horpc, Haaix dauh se gorngv yie gorngv dorngc mbuo haaix dauh wuov, mbuo haiz mun gau, diev mv duqv, lauh haic, mv haiz yie gorngv nzunc nor, mbuo cuotv daaih mbuox yie, mbuo daux gaux nyiemc. Se laengz zingh oc, dieh norm tipv mbuo zoux buangh jiex.